Kwaza kwabakho umoya ubanda kamnandi ngobo busuku emva kwengqatsini yelanga. Bekunothini eKapa? Kaloku sijikelezwe ngala malwandle maninzi. Ewe, imozulu yaseKapa awunoyigqiba. Namhlanje kuyanetha, ngomso kuyatshisa. Khawutsho mfazi, akakabuyi lo mntwana? Hayi tata, akakabuyi. Ndisuke ndanexhala kuba kusebusuku ngoku kwaye abantu phandle apha abalunganga. Singava ukuba umntwana wethu ucholwe kuloo ndawo edunduluzile. Masithembe tata ukuba uza kungena nangaliphi na ixesha ngoku. Inkonzo ibimnandi namhlanje. Uyaphoswa zizinto njengokuba uthanda indlu. Icawe yenu tata indenzela isithukuthezi. Nasoloko niphicotha izibhalo. Aninalo tu ixesha lomthandazo. Nayizolo bendingatsho ukuba uza kuguqa ngedolo. Ndiza kukhapha ngomso, kodwa ndiyacela ungandiqhubeli phaya rhoqo. Kanti uphosiwe ke namhlanje. Ibindim umntu obeqhekeza isonka. Kowu, ndiphoswe nyhani tata. Ndiyanqwenela ukuva xa uteketa. Wagqibela ngoko. Uyabona ngoku ndiyachebelezela nje lula.